Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai chitkeu zi 23 tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Indiame ne kedeirei countries pebâm kecham cham Indiame je bam kanabe bam countries ramme ge COVID-19 herarit pat mak ra hangge kapbe hengîm vaccine dose million 40 pei gu lei ze kamkeu gai de lei. Zai aize Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne United States kedei ge kedeirei countries pebâm kecham cham gene leadersme ramme wang herua ze herua bambe Quad Summit bambe gene kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Tripura ge Government Railway Police, GRP menai Railway Protection Force, RPF me ne mina hang 14me, zai chipau ruage Bangladesh kedei kakleube kakebuakbe pe bam gene gutme Bangladesh kau mina hang 11me je tattibe kam mai tingmuî mui ding hi ge Agartala Railway Station gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai nîm nime mina hang 14me ruage ze mina hang 11me Bangladesh kedei kakleube patbe bam gene gutme Bangladesh kau ramme ze penui tabam hangge peu ra hang Agartala gu railway station gari tiebe tesau bam gene Gujarat zaine Tamil Nadu state pebâm kecham cham tat ra hangge kakau ramme lei ze sa lei. Zaine North East State Assam gu Governor peu Lakshman Prasad Acharya ne du Ramrai Kuti BSF me gu camp India menai Bangladesh kedeime gu heramrai border Satrasal Golaganj ge ngkia tat mi gai de lei ze kacheu de lei. India menai Bangladesh kedeime gu heramrai border ge Indiame gu kereime sipai kebambe tak zaine rehei gaibe tak ramme pie gai ra hangge zai chige pechu Indiaram gu Border Security Force, BSF me ne ngau hedau gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge Security Forces sipaime, Manipur Police, Army, ITBP zai Assam Rifles sipaime ramme ne hero lu ze pebâm kecham cham kakleube pat ra hangge num gai ze num kansiabe bam ramme ge peu ze operation tewbe gene hereime ro gimi kecham cham, grenade bomb ramme, walkie-talkie gu radio set ramme ze lupat de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram ge anui Nagame bamme benai Myanmar kedei ge anui Nagame bamme kage nguapuina kat tew ze suikat lungkat tew ze desi i ze tat nrui ze bamme bam India menai Myanmar kedeime gu heramrai border ge Indiaram gu governmentme ne ntane kakge kakge ngua helak ze tebeitew ze tat nrui ze bambe bam Free Movement Regime, FMR lu tu lu ze fencing kai nde ra hangge kamkeu gaibe lam ge anui Nagame gu sipai National Socialist Council of Nagalim, Isak Muivah, NSCN-IM me ne aia i mak de lei ze Indiaram gu governmentme peireige nting ra hangge warning pei gai de lei ze kacheu lei. Zai India menai Myanmar kedeime gu heramrai ge FMR lu tu lu ze fencing kai nde ra hangge Indiaram gu government zaine Ministry of Home Affairs, MHA me ne kamkeu gaibe patim deu dilangbe ze Manipur ge Kuki menai Ngkime kage kakleube patbe gene lei. Zai Myanmar kedei gene Kukime gu hênamkia sipai zai Kukime ramme pesie hingdie makbe gene gut ra hangge hingbe ziegene lei acheu leuse du, ndanai ge Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA me ne kamkeu gai dai ze Indiaram ge Kukime bamme benai Myanmar kedei ge Kukime bamme kakge FMR lu tu lu ze fencing kai mak gu rei lei ze du kamkeu gai kakdai de lei acheu leuse du, pa nsak nsakpatbe leine ge ze Myanmar kedei ze hênam raitewbe bam ge FMR lu tu lu ze fencing ze kai nde ra hangge kamkeu gai ndi de lei. Zaine beting ketieme ne anui Nagame India ge bamme benai Myanmar kedei ge anui Nagame bamme kakge kilometer 16 hênam raitewbe bam ge kat kat ze nguapuina kat tew ze desi i ze tat helak ze lung ze bam de lei acheu leuse du, Manipur ge hezat kena Kuki menai Ngkime kakge kakleube pelube changge Indiaram gu governmentme ne India menai Myanmar kedeime gu heram nrai ge FMR leisi nchibe ngga leuse du tebeitew dau duibe bambe hingdi ze luton ra hangge kamkeu lu ze fencing kai nde ra hangge kamkeu gai ndi de lei. Tebeitew ra lei dizai na leisi nchi chak ze bam ra hangge nang di de lei zai chize anui Nagame India ge bamme benai Myanmar kedei ge bamme kakge ngua helak ra hangge hereu di de lei. Chipau ziegene NSCN-IM me ne Indiaram gu governmentme je aia i mak de lei ze nting ra hangge warning pei de lei. Zaine desieyi ze lung hegei tenai ze lung ze bambe gene lokat gene desie sia ze nggi hegei ze ngkai lak ra hangge chang dime Manipur ge Kuki menai Ngkime desie sia nggi hegei kat-kat ze ngau gai lak ze bamme je desieyibe tew du lau ze Indiaram gu Union Minister Jyotiraditya Scindia ne kû gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge tettibe kapaîkeu hezie 15 Independence Day mai ge ULFA I hênamkia sipaime ne pebâm kechâm châm 25 ge bomb kaibe lam gene Assam Police menai National Investigation Agency, NIA me ne investigation lube gene mina hang 15me je nîm chang de lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge ULFA I hênamkia sipaime ne bam kechâm châm ge bomb kaibe lam gene Assam Police sipaime benai NIA me ne investigation lube gene nîm nime mina hang 15me ruage ze hangchum â mpuimi lei ze kacheu lei. Zai chi mpuimi mina hangchumme ze kakleube patbe lam ge ziemmena lungsuitew hereu ze information peime lei ze sa lei. Zaine West Bengal ge Congress Party gu President kahechibepeu hangge Subankar Sarkar je kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine West Bengal ge Congress gu President kahechibepeu hangge Subankar Sarkar je kelang gai lube changge tingtie ge West Bengal ge Congress Party gu President tabam pung ze bambepeu zai senior Congress leader Adhir Ranjan Chowdhury ne nzenai ntak mai ge railangbe tew ze reaction pei de lei. Senior Congress leader Adhir Ranjan Chowdhury tingtie ge West Bengal Congress gu President tabam pung ze bambepeu ne sa ze, chuna West Bengal Congress Party gu President kahechibepeu hangge Subankar Sarkar je kelang gaibe ge pe dagene mâ de kakleube objection ga lei ze kacheu de lei. Zai naka Congress Party West Bengal gu President kahechibepeu hangge kelang gaibepeu Subankar Sarkar ze tingtie ge North Eastern State gu All India Congress Committee, AICC gu Secretary in charge tabam pung ze bambepeu lei. Zaine North East State Nagaland Punglwa Sainik School gene zaine Manipur Imphal Sainik School gene mina hang 24me UPSC written exam prestigious National Defence Academy hangge kampat lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland Punglwa Sainik School gene UPSC written exam nchipatme ruage ze mina hang seruk â class 12 ge kaketei gu lei ze acheu, zai mina hang medaime tingtie ketei kuame lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwangchangbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.